las curiosidades de los gatos. Mire, se sabe que en Inglaterra y Australia los gatos negros representan buena suerte y ellos también son capaces de emitir 100 sonidos diferentes. Maullan para comunicarse con nosotros los humanos, no con otros gatos, y duermen hasta 16 horas diarias aproximadamente. Pueden saltar hasta 5 veces su propia altura. Su cerebro es similar al del humano, a diferencia de los perros, y tienen más huesos que nosotros, los humanos. ¿Pueden creerlo? Está increíble, ¿no?